Črna je popolnoma odrezana. Please don't forget us when this passes. Niste sami, vem, da ste se tako počutili. Zdaj je cela Slovenija, ki je pripravljena priti sem. No, it's fine. Thank you for coming back. Pač se bomo sestavili. Gre zadeve v pravo smer. Moja ocena je, da je bilo narejeno izjemno veliko. Zadovoljen sem z odškodnino. Gledam z optimizmom naprej.